Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini kita akan mempraktekkan cara menggunakan minyak haura ini dalam membantu mengatasi atau meringankan batuk-batuk. Apalagi ini adalah musimnya kayaknya, kalau nggak salah. Baiklah, yang kita harus persiapkan adalah yang pertama adalah minyak haura itu sendiri. Kemudian kita langsung buka botolnya, ya. Tapi sebelumnya saya ingin menjelaskan dulu bahwasanya biasanya kan ketika kita batuk biasanya ada kayak gatal-gatal di daerah tenggorokan ini sendiri. Nah makanya ada dalam praktek pengobatannya dengan menggunakan minyak haura ini, yang pertama kita harus lakukan adalah kita tuang cukup di dua jari kita ini begini, ya. Kemudian kita gosok-gosokkan seperti begini, ya. Nah, baiklah, sekarang ini kita akan langsung praktekkan. Tapi terlebih dahulu saya ingin menyampaikan bahwa titik bagi orang yang batuk itu ada dua. Yang pertama di bagian tenggorokan itu sendiri sini, kemudian di bagian, bisa dibuka bajunya sedikit, di bagian dadanya sini, ya, bagian dada sini. Nah, yang pertama kita harus lakukan adalah tuangkan minyak haura ini di kedua jari tangan kita, kemudian kita gosok-gosokkan seperti begini, tegaknya. Kemudian caranya digosokkan dari atas ke bawah begini. Ini, kemudian tekan pas di area tenggorokan yang di persendiannya ini sini. Setelah itu gunakan lagi seperti begini, tekan lagi sininya, ya, sampai minimal 3 kali, ya, atau sampai 5 kali. Ini. Nah setelah itu kita ambil lagi minyak hauranya, kemudian kita tuangkan di telapak tangan, kemudian digosokkan seperti begini. Ya, digosok-gosokkan seperti begini, ya. Ya, gosok-gosokkan dadanya sini. Kenapa digosok-gosokkan? Supaya napasnya itu agak-agak lega sedikit begini. Nah, setelah digosokkan di sini, tapi sebenarnya alangkah bagusnya lagi kalau kita langsung juga oleskan di bagian perutnya di sini. Dioleskan saja. Setelah, jadi pertama di tenggorokan bagian sini kita gosok-gosok, tekan. Yang kedua digosok-gosokkan di dada. Setelah itu kita berikan perutnya. Supaya kenapa? Supaya siapa tahu ada dia kembung atau bagaimana, sehingga minyak haura ini mengeluarkan angin dalam perutnya. Oke. Bisa juga kita tambah dengan pijatan di bagian belakang sini, ya, pijatan belakang sini, supaya ada rasa lega yang dirasa, ya. Seperti sini, ya, oke, iya, oke, siap. Ya, itulah tadi cara penggunaan minyak haura ini dalam mengatasi